Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Kapten Supra bersama. Nah, jangan lupa kontrol keseruannya dan jangan bosan-bosan untuk menonton video kali ini. Saya mau upload dalam video ini berdurasi pendek kurang lebih dari 8 menit ya. Ini salah satu kapal nelayan ya, kapal nelayan mau berangkat berangkat kerja ya, berangkat kerja. Kebetulan ini berangkat kerja ini ketika narik jangkar ini menyangkut ke tali kapal-kapal yang lain sehingga anggota pun sampai melompat. Untungnya tidak ada tidak ada angin istilahnya, untung juga tidak ketabrak sama kapal-kapal yang di belakang. Inilah keseruannya ketika mau berangkat nelayan ya, mau berangkat nelayan ketika pas barengan habis susu ke titik lokasi tersebut untuk penangkapan ikan. Nanti semoga nanti sama-sama mendapatkan hasil yang banyak dari semua para nelayan. Mudah-mudahan nanti bisa mendapatkan hasil yang banyak ya. Doa-doanya meskipun tidak bekerja sendiri, mudah-mudahan kembali kepada kita doa-doanya. Itu masih nyangkut sepertinya ini kawan. Salah satunya caranya nyangkut lewat tali sehingga kapal yang di belakang ini antre. Ada beberapa kapal antre yang di belakang, soalnya pelawangannya sempit. Karena kirinya di Kelawangan itu batu kawan, meskipun tidak seperti laut selatan, tapi lumayan kalau nanti ketabrak batu bisa hancur meskipun bukan di laut selatan. Mudah-mudahan tidak ada sesuatu apapun yang diharapkan. Mudah-mudahan selamat semua para nelayan area Python Probolinggo. Kanan. Salah kau.
Turun targa. Turun targa. Nah,